Туризмы федералон агентады сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Зӕринӕ архайдта Уӕрӕсейы 2035 азмӕ туризмы рӕзты стратегийы фӕдыл ӕмбырды. Амыдта йӕ нӕ бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев. Хицауады пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй стратегийы проекты ныхас цӕуы къабазы комплексон рӕзты, стӕй сӕйраг ӕмӕ регионалон туристон бӕстыхӕйтты къӕпхӕнгай куыст саразыны тыххӕй. Документы сӕйраг хӕс у бӕстӕйы мидӕг туризм банывыл кӕнын, стӕй нӕм фӕсарӕнтӕй туристтӕ цӕмӕй цӕуой, ахӕм уавӕртӕ саразын. Службӕйы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уый тыххӕй хъӕуы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Хъуамӕ фӕахадгӕдӕр уа къабазы инвестицион бакаст ӕмӕ регионты туристон авналӕнтӕ. Ӕмбырды ма архайдтой бӕстӕйы финансты министр Антон Силуанов, вице-премьер Ольга Голодец, Дард Хурыскӕсӕн ӕмӕ Арктикӕйы рӕзты министр Александр Козлов, спорты министр Павел Колобков ӕмӕ экономикон рӕзты министр Максим Орешкин.